Hmm. Muning malod. Baling sa kabayo, humana magpainom og tubig. Pagin puta. Kita na puta ni og sagbot. Ako'y sakay pa be. Ha? Sakay ko. Di na sakay. Sama. Lods. Bali na puta Lods. Kabayo Lods. Wa na pura among kabayo Lods. Sigkaon Lods. Mura manig dangki Lods. Murag si Daddy Lods. Dagang kagkuan Lods oh. Sagbot Lods. Namong kabayo Lods, napapad Lods ay. Muna akong papa Lods. So, dagang sagbot Lods. Langit Lod. Murag kwan. Kaulan nun. Aman ta mga hoy pa. Ikay nangita. Ha? Ani butang ni mo? Daw sa balangigay, kusog jud magmahay. Layra jud ning mga Bisaya. Kusog mo pangga, di basta-basta ang mga talento. Prod jud kaayo, apa-apal single. Hapit na naman human namin Lods. Magkuan pa mi, naisaging Lods oh, gamay kay Lods. Try Lods. Na si Papa Lods ay. Ibili ni pa. Ibili ni. Kaneng. Lods. Ito namin Lods. Yo, ramong bayo Lods ay. Gamay kayo. Murag dangki. Tapapan ako. Good morning mga Lods. Thank you for watching and bye-bye.